Straeon eraill amdano fo hefyd. Tu allan i lle dwi'n byw ar y comin y fama, mae yna garreg fedd fawr. Ac ar dop y garreg fedd yn yr iaith fain, mae'r geiriau aros grwydryn. Ydych chi'n edrych, ydych chi'n gweld, mae carreg fedd, a mae sgrifen arni hi, ond mae enw'r person wedi cael ei ddileu, wedi cael ei dynnu o ddarw, wedi cael ei grafu oddi ar y garreg fedd. A does dim corff yna, ond yr hanes ydy fod un o reolwyr yr hen ddiwydiad Cadwyn yma, Brown Lennox, un o reolwyr wedi marw, a bod pobl wedi dod at ei gilydd i roi carreg fedd arno fo. Ond mi sylweddolodd y teulu bod nhw wedi camsillafu'r enw, neu un o'r geiriau ar y garreg fedd, a hefyd wedi deud bod wedi marw bydd dynol ryw, ac oedden nhw ddim yn hoffi hynny. Felly beth wnaethon nhw un noson, ond symud y garreg fedd o'r fynwent yn eglwys St. Fair i lawr y ffordd, a'i thaflu hi i gau. Wel, yn ôl pob tebyg a Dr Wil Morus ati, gyda ffrindiau, i godi'r garreg fedd, achos oedd o'n teimlo bod y bobl yma wedi dod yn hyd i brynu'r garreg yma, i baratroi'r garreg, bod hi'n anffodus, bod hi'n cael ei anghofio. A felly, dyma fo'n penderfynu, awn ni hi yn y nos a mi gosodwn ni hi ar y comin ym Mhontypridd. Mae yna lawer y straeon eraill hefyd am Dr Wil Morus. Roedd o'n siartyn, fe roedd efo ffoi'r wlad ar un adeg a cuddio yn Ffrainc oherwydd bod wedi bod yn protestio ac yn y blaen. Ond un peth arall oedd o'n wneud ar y comin oedd gyda pobl fel Iolo Morganwg, Myfyr Morganwg, Gwilym Morganwg, oedd ail ddechrau y traddodiad o fywyd derwyddol Cymraeg yma yn Nghymru. Ac wrth gwrs, yn y maen chwydd fan yma, nathon nhw greu cylch gorseddol. A mae hwnnw'n unigryw iawn. Ac oherwydd ddiddordeb o yn y busnes yma o greu cylch gorseddol a derwyddon ac yn y blaen, mi gododd y tai crynion i lawr y ffordd. Mi gododd yr rheini fel porth i amgueddfa'r oedd o'n mynd i adeiladu ar ben y bryn, ond yn anffodus nid fo oedd pia'r bryn, ac felly cwbl oedd ganddo fo'n y diwedd, oedd y tai crynion oedd fel porth i'r amgueddfa yma i ddathlu gwaith y derwyddon.